নিপীড়নের শিকার হয়ে আশ্রয় নেওয়া রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীকে তাদের নিজ দেশে নিরাপদ এবং সম্মানজনক প্রত্যাবর্তনের জন্য সব ধরনের কূটনৈতিক তৎপরতা জোরদার করা হবে ইনশাআল্লাহ। Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 11 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór Jamaat Islamor amir Dhaktor Cófikur Rohmánor torfóttun hítara kómotat aiccé de óile Rohingya koumoré de asé izzotor sáñte, hefazotor sáñte nizor decór mazé, nizor wotónor mazé de asé foóñsaibolla buliyaré kucíc ókkol goríbo hoiyé de héndilla kessú hóbor loiyaré házir óiyi. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Mongdur uttóre Mog bagi ókkolor torfóttun ziín musolman ókkol bocóbac gorédde asé Arkanor zobinor mazé, tará zodi waz duwar mahfil ókkol kaim goijjé de óile, Kuran edde hádis ókkol fúne de hotá hoibólla buliyaré waz ókkol gorédde óile, waz mahfil goitté 1 lak foijjonto thiañ diya fore Mog bagi ókkoloré, hén hoiyaré de asé Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole de asé perecanir sáñte zahér goijjé de dahá zar. Aró de asé ziín kéla dúlalla buliyaré de asé mitin wagaira ókkol, boitók ókkol goré de asé, héndilla zodi gora foredde óileyó Mog bagi ókkoloré de asé 1 lak, 1.5 lak foijjonto thiañ ókkol Mog bagi ókkolor átot di baade, tarfore mitin ókkol, boitók ókkol gorí fare ziín kéla dúlar baabute. Hén hoódde dahá zar. Hás gorí Arkanor zobinor mazé ziín niki Kuran edde hádisor boyan ókkol goríbolla buliyaré waz duwa gorédde manúic ókkol asé, taráre zodi lizadde óile waz duwa goríbolla Mog bagittún ejazot loonor foreyó, tarfore de asé 1 lak foijjonto thiañ ókkol taráre diya fore, hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole din bodin perecani ocánti zahér gorédde dahá zar. Toi aró de asé Bangladecór Jamaat Islamor amir zibá niki Dhaktor Cófikur Rohmán asé, híbar torfóttun hotá háliya hoiyé de, ziín niki mozlum Rohingya koum asé, aiccó 10 bosór mula Bangladecór muhajir refuji kemor mazé de asé becá-becí toklifor sáñte, ocántir sáñte de asé bocóbac gorér, híinolla buliyaré híba báfa sinta goríyaré hoódde, hítara zodi kómotar mazé aiccé de óile, aái faijjé de óile, Rohingya koumoré de asé hefazotor sáñte, izzotor sáñte de asé cúndor gorí Arkanor zobinor mazé de asé foóñsai dibolla buliyaré de asé sórkari bafe kucíc ókkol goríbo hoiyé héndilla zana giyé. Zibá niki Dhaktor Cófikur Rohmán asé, híbar torfóttun aró hoódde, ziín Arkanor zobinor mozlum Rohingya koume Bangladecór zobinor mazé ziín niki muhajir refuji kemor mazé bocóbac goré de asé, tará becá-becí ocánti perecanir sáñte de asé kemor mazé, refuji kemor mazé bocóbac ókkol gorér, hítararé dekíle becá-becí fet ókkol fure, hén hoiyaré de asé Dhaktor Cófikur Rohmánor torfóttun hoódde dahá zar. Hás gorí de asé zibá Jamaat Islamor amir Dhaktor Cófikur Rohmán asé, híba de asé mozlum Rohingya koumolla buliyaré de asé becá-becí afsús ókkol zahér gorér. Aró endilla hotá hoódde ziín niki Arkanor mozlum Rohingya koum asé, hítara lamba thaim foijjonto Arkanor zobinottún híjrot gorár fore Bangladecór zobinor mazé ehón foijjonto kissú kissú manúic ókkol Mog bagi ókkol zulumor zoriya híjrot gorár mazé asé. Toi Rohingya koumoré de asé decóttin aná fore hén buliyaré Bangladecór refuji kemor mazé ziín asé, hítarareyó de asé cánti bafe de asé nizor hókor mazé, nizor decór mazé wafes di feçáibolla buliyaré din bodin kucíc ókkol goríyaré zaibo hoiyé de héndilla dahá zar. Hás gorí de asé añára bekkúne acá goríyum Bangladecór zobinor mazé ze honó uggwá sóiyi parti, hók parti uçók, híyan añára sai. Hás gorí de asé Rohingya koumoré Arkanor zobinor mazé zibáye de asé fathái fare, zibáye de asé izzotor sáñte, hefazotor sáñte de asé Arkanor zobinor mazé zai faribólla buliyaré kucíc mehénnot goré Bangladecór sórkaror torfóttun, hítararé de asé añára becá-becí dua gorí. Añárar Bangladecór zobinor mazé aiccó 10 bosór mula sáhara diyé 10-12 lak foijjonto Rohingya koumoré becá-becí cúkuriya zanai Bangladecór sórkaroré ar Bangladecór awam pablik báiyaindóre bekkúnore de asé Allar hañsé cúkuriya gorí. Toi añára mozlum Rohingya koum ar de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé táito no sai, onoráttu zendilla niki duandara, gari gura, gór bari zendilla accíl, héndilla añáráttu Arkanor zobinor mazé de asé accíl. Te de asé añára musolman ókkol harone de asé Arkanor zobinottún híjrot goijjí Bangladecór zobinor mazé. Bangladecór zobinot añár foreyó de asé becá-becí añára Rohingya koumor maa boináin ar de asé bái boináindor torfóttun de asé becá-becí fitna fasad ókkol ódde dahá zar. Hás gorí de asé añárar koumoré bekkúnore Allah pake hédayot nosib gorók. Ziín fitna fasad ódde asé hínottún de asé bezai rakók. Añárar maa boináindor izzotoré basai faribólla buliyaré de asé bekkúne de asé kucíc goríyum. Bangladecór sórkare ziín niki Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham gorédde asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bormar bútore Mogóu Muni mazé de asé Februari 9 taríke de asé militeri kaunsilor torfóttun háwayi hámla gorónor zoriya de asé ziín niki Budis ókkole de asé fuza goré de mondir ókkol asé, te de asé fúñgiri kiyam ókkol asé, híinor uore hámla gorónor zoriya de asé becá-becí Mogór torfóttun nuksan óiye de, híinor baabute militerir birudde de asé duniyaré bisar ókkol de diyé dahá zar. Toi aró de asé Bormar bútore, Arkanor bútore zibá UNG PDF asé, ar dhoilla bodhoilla bagi parti ókkol miliyaré de asé Arkanor zobinor mazé zibá zalem sórkar Bormar bútore asé, híbaré hótom goríbolla bóliyaré de asé din bodin kucíc ókkol gorér hoódde dahá zar. Aró Yunus or torfóttun leikké de zibá Moggu thaim úni mazé de asé military torfóttun háwaiya hámla goijjé de asé, híba gorónor zoriya de asé ziín Mog ókkolor ar de asé dhoilla dhoilla dórmo ókkol fuza goré de manúic ókkol asé, tarár becá becí hóti óiye, tarár nuksan óiye military r zoriya héen hoiyé de dahá zar. Ziín niki kafer ókkolor dhoilla dhoilla party ókkol, kafer ókkol asé, híine de asé yar age Rohingya koumor mosjid madarasa ókkolor uore de asé hámla solailde zalem sorkaror torfóttun, Mog ókkolor torfóttun, hé thaimor mazé de asé honíkka awaz soró no tulé, honíkka de asé message ókkol no leké. Ar de asé ehónor thaimor mazé ziín Mog ókkolor ar dhoilla dhoilla dórmo falon goré de yudini ókkol asé, tarár dórmor rozetor mazé agat ókkol lager, tarár de asé ziín fuza goré de zaga ókkol hínor mazé de asé military torfóttun háwaiya hámla gorónor zoriya de asé becá becí nuksan ókkol ódde dahá zar. Híinolla bóliyaré ziín Yunus PDF dhoilla dhoilla bagi party ókkole awaz ókkol tulé diyé dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki zalem sorkar asé, military asé, hítara loiyaré de asé bagi party ókkol loiyaré din bodin maramari dóngco ói zagói, hótom ói zagói, híin loiyaré de asé añára matá no gamaiyum. Hás gorí añára bekkúnore de asé Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koumor freedom fighter ókkol sóiyi sóiyi gorí Arkan Rohingya Salvation Army r báiyainde zendilla goríyaré kucíc gorér, mehénnot gorér, héndilla goríyaré ar oinno oinno party r báiyaindóre yó sóiyi sóiyi goríyaré Arkanor zobinor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé lorai gorí farfán, fight gorí farfán bóliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Aró Bangladecor sorkaror torfóttun, aró Bangladecor zobinor mazé endilla uggúa de asé party, endilla uggúa de asé dol kómotar mazé aiyók, zibá niki Islame zendilla hoiyé héndilla motafek solibólla bóliyaré kucíc gorába. Zibá niki Allar hókum nobir torika mozin de asé, decór ain kanunore de asé banai faribólla bóliyaré kucíc goré, hás gorí de asé insáfore de asé kayem goré, híba endilla uggúa party Bangladecor zobinor mazé aibólla bóliyaré Rohingya koumiye bekkúne dua goríba. Aró Bangladecor zobinor mazé báiyain ókkol ar duiyán tinnán din de asé onora faró dóri sobor goró. Búror mazé de asé Rohingya koumoré siyólar girar baáire no zaibólla bóliyaré de asé Bangladecor sorkaror torfóttun becá becí request ókkol, becá becí onurót ókkol goijjé, onora sobor goríyaré de asé hoekkán din bordac goró. Allar waste hás gorí de asé Rohingya koum honókkán de asé zamilar mazé, fitna fasador mazé no bazibá bóli acá gorí. Allah pake añára Rohingya koumoré, mozlum koumoré de asé Arkanor zobinot zai faribólla fottí zonore de asé zendilla niki ARSA r báiyainde kucíc gorér, mehénnot gorér héndilla oinno oinno party r báiyaindóre yó ar de asé nojuwan ókkolore de asé sóiyi sóiyi koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorí faribólla, fight gorí faribólla bóliyaré kobul gorók. Aró de asé Arkanor zobinor mazé ziín Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé musolman ókkolore de asé becá becí zulum ottacár ókkol gorédde, ziín niki Mog bagi mazé de asé manúic ókkol golaibólla bóliyaré bola zuri ókkol gorér, manúic ókkol no golédde óile taráre dómki ókkol diyaré de asé becá becí thiañ foicá ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun gunári lor ar dabi ókkol gorér héndilla hoódde dahá zar. Hás gorí de asé lamba thaim foijjonto Arkanor mozlum musolman de asé zalem sorkaror zulumor mazé, zalem sorkaror ottacáror mazé accíl. Ehónor thaimor mazé zibá zalem Mog bagi asé, ziín terrorist Mog bagi asé, tarár torfóttun musolman ókkolore de asé becá becí zulum ottacár ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí de asé mozlum musolman ókkolla bóliyaré bekkúne dua goríba. Ar de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore zulum goríbolla ar kissú Mog bagir fúañti sáñt diyaré ziíne de asé musolmanor hóti goríbolla bóliyaré kucíc gorédde asé, taráre Allah pake hédayet de fán dua goríba. Ar zodi Allah pakor hédayet zodi taráre no táke de óile, incállah Allah de asé taráre bisar goríbo. Toi de asé bekkúne Allah pakor hókum motafek solibólla kucíc goríyum. Fottí zone Bangladecor muhajir refugee kemor mazé zedún maa boinain ókkol asé bekkúne nizor maa boinaindóre nizor de asé izzotor sáñte, hefazotor sáñte rakíbolla bóliyaré kucíc goríba. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.